Timimba atianutem, tanü August 19 aonung, asenok ajak nem Tsüngremi mapang tajung moaja, aser pa külema pa tenüng asangtsü asoshi, mapang tajung bener arutsü nung Kibuba nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür, aser shirnoksa iba tekülem nung atener, nenok ajak nem Yisu tenüng nung kü temeim salem abener. Taonung iba mapang nung ni asenok den Tsüngrem o lemsatsü asoshi shimtetba lai tamendakdak. Mezüng Putibuyang 21. Iba nungi ni asenok den Tsüngrem o kar lemsaner, asenok ajak iba Tsüngrem o yagi moatsütsü sarasadema atadi, ni tamasa sarasademer. Temeimba Oba, iba mapang tajung nai moatsüba asoshi kanga dang pelar, ne o kanga dang tarok lir, aser iba ajanga onok tanela nung shinung moatsür. Taonunga iba Tsüngrem o bushidang nai kü taküma amshiang aser anga lirtem ajak temoatsü angutsü, Kibuba na teka nung bendanga yuja, temoatsü meshia sarasademer ya ajak na mulungsang. Amen. Ni asenok den mezüngbuba nung, Mezüng Putibuyang tapu 21 ya, tekong kar züngdi. Tekong 1 nungi 6 tashi ni asenok ajak asoshi yamai azünger. Israel anema Satan nokdak, aser Israel yongsük züngdangtsü Dawid achiyoktsü. Anungji Dawidi Yoab aser temeranger tanishir dang ashi, Oang, Beersheba nungi tan tashi Israel züngdangang. Aser parnok yongsük metettsü kü dangi osang bener arung. Saka Yoabi ashi, Kibubai pei nübur dang parnok koi ali pai kaji noklang bena renlokjangma, kü kibur chuba, parnok ajakji kü kibur tenzüktsü masü no? Ajangla kechiba kü kibur ya tenüngdaktsü? Kibubai pai Israel dangi tai bener arutsü. Saka Yoabi chuba o makok, anungji Yoabi pila oa Israel ajak sema ao, aser Jerusalemi meyipa aru. Aser Yoabi nisung yongsük bendentsü Dawid nem agütsü, Israel ajak nung nok amertem tebur million ka, mi noklang ka, aser Yihuda nung nok amer mi noklang pezü ser neter liasü. Saka pai Levi aser Benjamin yongsük mako. Kechiaser chuba temelabaji Yoabi angana maliasü. Iba ya Tsüngrem o lir. Asenoki kodang iba laishiba ya ajak züngtema züngdir, iba tapu ya kangabo jangratemtsü maketba laishiba o ka ta mezüngbo asenoki angatettsü akok. Saka iba laishiba nung Tsüngremi pa chirtem dang, pa o angatsü, pa tashi nung jajatsü, aser pa akümtsübua alitsü, yimsüsürtem ya Tsüngrem akümtsübua pa meteta alitsü asoshi, tematiba Tsüngrem jisa tematiba ta angatetdaktsütsü asoshi, iba laishiba nung kanga dang junga dang shia angutsü. Anungji yangi taonung asenoki azüngba laishiba nung ya reprangabangla, David chuba rara kanga dang ajangshiba rara ka, azü tokshiba nung kanga dang ajangshia aruba raraba chuba ka. Aser item nung pai takok jenti dang angu. Saka pa takok anguba Aser tsükchiri pa arishiba, tsükchir den pa raratepba, item ajakji pai yamai angatettsüdi ta ni bilemer. Tepela tulu lir, konang tulu lir, saka meinprong aika dang lir, meinprong. Chuba, takoker chuba, saka tanü kati arua, ozü lima, ano maktisü, ano kinük ka nungi nisung kari tamajung ozü chuba menden atema sentong atongtisü ta anogoshia pai bilemer alitsü südi. Idangji nisung ka ama pa aiben confusion nung lir alitsü südi. Iba yang shitak asü, iba yang asü, kenkenbo pa sasadak pa temulung malemba ajangshir alitsü amai pa otsü nung ya repangra bangla angur. Kenkenbo ano pa nem moatsüba, yimsüsüba menden nüburtemji, pai pa kisangi inyaktsü asoshi bilemba mapanga arur asü ta bilema iba laishiba ya züngogo. Anungji yangi repangra bangla adangji pa kodang nisung ka ama iba jenjang nung ali, Kibuba atenba to tera amatoker aliba mapang, takokji pai dang angu ta süba iba mapang ka nung, yangi Satani tesüngmangtsü ka pa ashioktsüba tajunglen nungi shisatsü agütsür amai ser pa ashioktsüba indangji angur. Satan ya tekülak. Aser pai yimya balala nung asenok meimchirtem külakokja pai anishir. Anungji tekong 1 nungji kodang asenoki züngdangdir, Israel anema Satani nokdak, aser Israel yongsük züngdangtsü Dawid achioktsü. Ojang ka lir, achioktsüba. Tajunglen masü. Pai Dawid tekolak ajunga pai ayimbanga ayu. Aser Dawid nem tebilemba tamajung ka agütsü. Nütsüng yongsük züngdangtsüji Kibubai mela maliasü. Kechiyong Abraham otsü nung kodang asenoki reprangdir, anüng nung aliba petinutem züngdang matima, tzüyim nung lisemtem nai züngdang matima ta süba mesüka asenoki angur. Tsüngrem meyong, Tsüngremi shimtetba yimsüsür Dawid chuba. Pa asoshi Tsüngremi ajak renemja liasü. Saka pa idaki asenoki reprangra bangla asüküm ka, mesüra bangla süksena aitba, tsübua tokba tanela pa dangi aru. Anungji Tsüngremi kechi mela ibaji pai amatok. Pa asoshi iba mapang nung ya ibaji nüngdaka maliasü. Tsüngrem tesayubaji nüngdaka maliasü ta yangi angateter. Anungji iba jenjang nung alidang, shinung pelemseter, tekolak nung jukula shisa ramar amai, ano külembong reprangra bangla takok takok dang aruba nung pa tepela jenjang kanga dang ajungketa toker aliba mapang ka nung, pai Kibuba ozüng amatok. Nütsüng yongsük azüngtsüji pa mapa masü liasü. Saka sa koba mapa masü ibaji inyaktsü asoshi, yangi Satani pa ajungshidaktsü. Shidak amai angur, pa chuba, pa mulung. Saka sa ibaji Tsüngrem tsüngdang shidak masü. Yangi Yoab, shiba sepai tanishirtem lir. Shibai Tsüngrem ozüng ajak meteta, küm talangka dang Israel nung tenzüker ka ama ser tenzüka aruba takutet lenir tajung Tsüngrem metetba nisung. Paibo iba ya angateta liasü. Anungji asenoki taonung azüngba laishiba nungji repranga bangla, ya Tsüngremi melaba na? Iba ya nai inyakti ma? Asenoki mezüngdang yonga Tsüngremi ano asenok nem double moatsütsü bucket nung lir nung koda ta chuba dang Yoabi ashi. Kijung iba Yoab sepai tanishir, pai item ajakji meteta liasü. Sakasa, yangi repranga bangla Yoab o jagi chuba makoki adok. Kechi südir saka, iba ya inyaktsüla ta David chubai ozüng agütsü. Anungji haija, inyaktsü to ta ser Yoabi inyakba indang asenoki yangi angur. Temeimba adianutem, asenoki kodang reprangdangdir, Abijemtsü Shin tapu 16 nung, tekong 18 nungji kodang asenoki reprangdangdir, teraksa, takoksa ka arutsü anasa alidang meimchir asüküma ngasangatema adoker ta lir. Asüküma agi teraksa adokdaktsür ta shia lir. Aser English nungji repranga bangla, "Pride goes before destruction" ta lir. Anungji David asoshi tesasatsü ka, mapang tamajung ka pa dang aru, pa asüküma adok. Pai pa dak temulung lema adok. Anungji idangji pai Tsüngrem shibai pa lanua nungi ania aru, Tsüngrem shiba pai jungjunga meteta lir, ibaji pai ama adok. Asenok taküm nunga tanga asen lima, mesüra bangla alima ajak ya reprangdangra bangla, iba mesüka benshiba lima ka asenoki angur. Pei senütsü asüba, tiyazü jembiba, pei atema dang bilemba, pei dang jungra bangla tangarjibo kecha masü ta asüba, iba yabo Tsüngremi memulungba saka kecha masü, tanser, tanabuba mapang nungji ni minyaktsür ta bilemba mesüka. Tanü alima nung nüburtem aika iba temenen tatidangba nung tsüker aliba lima angur. Alima ya tanü asenoki reprangra bangla, kodanga mangashidangba tashidak asenoki angashia ajangshia aruder. Kodanga matalokdangba lendong tsüdong, yimya ajanga benaruba lendong tsüdong, jentidang ajangshiba, meimchir taküm samaba, rongsen samaba, aser yamaji teti asoshi lepa marutsüsa tesama tulu asenok dangi aruba, asenok tenük agi angur. Asenoki itemji ajangshir, aser iba timtem nungji asenok alir. Takar ka, tulur ka, kanga dang ka küma aor, anungji iba ama nung parnok temulung ulur, tasü aiter, aser asüküma adoker. Ano, ajida süra pei asoshi, pei ajangzüktsü asoshi bilembatem lir. Tilar ka, sensaker ka, tajitsü tajemtsü maka, ki ka nung jenoka alitsü asoshi makokba tia asenoki tanü aika ajangshia aor. Süra bangla idangji asenoki Tsüngrem dak asenok tangloka lir. Yisu Khrista tenüng nung nia lir. Yisu Khrista kü temulungjang nung lir ta asübaji asenoki mebilemer amai, aiben asenok alima yimya nungji reprangra bangla asenoki angur. Alima nung rongsen alitsü, konanga alitsü, Aser yamaji pei asoshi bilemba itemja alitsü. Saka ibaji shibai azüoker? Ibajibo asenoki nendak nendaka mebilemba mapang ka nung asenoki ajangshia arur aser yamaji asenok taküm memeteti asenok sama aotsü. Yangi kodang David indang otsü, David aser Satan na indang otsüji reprangdangdir, kanga dang melar ka David dangi aruba lir. Satani David chuba jajaba yimsüsüba tepiyong tapok nungi ajia liasü. Oda kishi tera ka lapoker angoka reprangba ama, mapang ajak nung kodang mapang tajungji arua, ni pa mesüzüktsü, aser pa külakoktsütsü ta sübaji anishia dang arua liasü. Asenok taküm nunga iba maji anogoshia anishia arur. Asenok dak tashi mait kaji agiteter. Ibaji Satani ibaji instruments amer asenok taküm alangdaktsütsü asoshi, raksadaktsütsü asoshi meranger. Anungji window ka nungi, kishi ka nungi repranger ama anogoshia nendak nendaka Satani David arishia arishia arur. Tang yabo mapang tajung ka angu. Anungji kanga junger amai. Kanga dang shisatsü tajung ka agütsür amai, Satani David mulungjang nung jembi. Iba tatalokba ya asenoki reprangra bangla, David kübok inyakertem ajanga ajungshiba masü. Satanji kanga dang tashi tait. Aser pa asoshi Davidji ketidang tazüngla kümdaktsüba jenjang ka yangi arur. Anungji Satani direct sa David mesüzük. Aser iba shisatsüji kanga dang David asoshi tajung liasü kenatema. Anungji pa olutsü bilema pai ai nütsüng, rarai otetba nütsüng nüburtem züngdangtsü. Iba nungji asenoki o na sen lakakar ta sür bangla asenok koda temulung seneba kümer o ni tangbo ya tsüra mali. Asü küma adoker, ni iba, iba, iba inyaktsü ta sübaji. Asen ket nung rongsen ka li nungbo asenoki yamaji bilema, asen sasa ibaji angu amai bilemer. Anungji rara nung takok angur, sepaitem aika pa den lir, pa kanga shisadaka, Tsüngremi pa dak teti meima tenük saloka lir ta pai metet. Anungji, item nungji pa züba zülema adok. Aser nütsüng yongsük, shirnoksa, jokula nok amer raratsü asoshi, nübu junga lir item ajak züngdanga, itemji ka tenzükertem lir ta pai agizüba südi. Anungji itemji züng azüng. Aser report ji pa nem agütsü. Tekong 7 nung saka iba mapa agi Tsüngrem mepelai liasü. Aser pai Israel dak asük. Chubai temenen benshi nung, Tsüngrem ozüng raksa nung, koba Tsüngrem tsüngdang tagizüktettsü masü iba nung temulung olua pai inyak nung, iba mapa nung Tsüngrem mepelai liasü. Tsüngrem kanga dang mepeladaktsü. Davidi Tsüngrem anema aser Tsüngrem dak tema pai pa jenjang nung ayutsü tenzük. Anungji asenoki yangi reprangra bangla, Tsüngrem kanga mepela nung, Tsüngremi teyar David dangi yok. Kanga dang Tsüngremi idangjisa David anema mapa inyakbaji asenoki yangi angur. Yangi Tukong 11 asenoki pungawa idangji Davidi ka dang ashi, Ni tejashi tulu nung lir, Kibuba ket nungsa ni tsükdakjang. Kechiyong pa taoji kanga tulu akaba ni nisung ket nungbo tetsükdaktsüma. Nai nisung ket nungbo tetsükdaktsüma ta shia lir. Anungji pai tenyar yok, ka dangi yok, aser osang aru, Kibuba Tsüngrem ne dak kanga dang mepelar. Pa aina tokba tulu na madang lir. Pai kechi südir saka nai inyakbaji anema na aser ner nübur merenshitsüba sentong lir ta shi. Koda tejashitsü, tanü alima ya reprangabangla, yimsüsürtemi pei senütsü asüba jenjang nung asenoka lir. Nüburtemi iba nung ola madokteter. Yoabibo David dang, aji shidak masü ko ta shi. Saka tanü alima nung asenoki reprangabangla Yoab mesüka tenzükertem aika mangutsü. Tai inyaka, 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 nüburtem telung nung, na telungi ludaktsür. Anungji iba ma nung Tsüngrem Kibuba kanga dang mepela liasü. Asenoki zünga lurabangla tukong 11 nungjagi, kodang asenoki zünga ludir, David aser pa linüki temerenshi yoktsü, saka yangi option agütsü. Yangi pai shimnüba ka shimtsü asoshi agütsü. Saka merenshiba decree jibo ya kasa dang ta asenoki angatettsü akok. Mezüngbuba nung, yangi tenyar ajanga temerenshi osang agütsübaji, mezüngbuba nung küm 3 ayawara nai agitsü asü, mesürabangla anogo 3 Kibuba nok ner limai ner nübur dangi yoker ibaji agitsü asü, mesürabangla asembuba nung linük nung tashidak wara ayutsü, yoktsü. Item ya tetsübutsütem temerenshitem dang adong. Küm 3 ayawara arurabangla nüburtem kechi akümtsü, par linok kechi akümtsü, Kibubai anüng nungi tsünglu suita yurabangla, ali tejang medangtsütsü. Nüburtem aser shirurutem ajitsü asoshi süngjang kecha mebendentettsü, memeyitsü. Tanabuba nungji reprangabangla, Kibubai anogo 3 tsüngda nung nok yoka nüburtem dak maochi lepseta toksütsü. Chubai tenük agi ngua, pa nüburtem nok agi lepseta indokbaji koda tashi. Asenok ya ibaji merepangtettsü. Asenoki alima kar nung atalokba angudang, asenok kanga dang asüktsüjang merunga bilemer. Saka Kibuba nok mekanga toker. Asembuba nung, linük nung, tashidak wara. Tashidak wara agia asenok tongogo do. Taoba küm 1-2 tsüngda nung poktetba tashidak COVID ajanga asenok aika meimchirtem samaogo do. Aser tang tashi iba tashidakji lir. Teshimtsü kobala ang masütsüsa jenjang kati David ajangshia aru. David takümji reprangabangla kanga dang temeimtsü jenjang nung aru. Pai mapang tatsüka dang pa mulungba inyak. Saka mapang tatsüka pai mulungba nung inyakba decision ji kanga dang Tsüngrem anema inyakba liasü. Asenoki anogoshia Tsüngrem anema mapa tamajung aika inyaka litsü akok. Asenok meketa aliba purtem dang, tajung inyaktsü melena asen ajungba dang asa inyaker, inyaka arua alitsü akok. Anungji asenok taküma David denji atishiteba, asenoki asen taküm tali Tsüngrem dangi aotsübaji iba laishiba nung asenoki tali angateter. Anungji tekong 13 nungji asenoki tang züngogo. O, iba timtemji, iba atakatemji, kü dak dang tsükdakjang, aser nüburtem dangbo tetsükdaktsüma imli bilema ta Tsüngremi ashi. Saka chuba ka ola ajanga inyakba, anungji nüburtemji chuba meyong lir. Pa nükdang alima timtem arudaktsübaji pai pa nük agi ngua, pa dak dangshia inyaktsübaji aji yimya agi yamaji lir. Anungji, na, David tesüngmangtsü tetsübutsü mapang kati aru. Davidi wara, na, asenoki repranga bangla wara meshi. Nüburtem jenti aser, na, tesüngmangtsü nüburtem jenti aser, chuba kati ibaji pa nük agi ngua, nüburtem timtemba, nüburtem asüba, itemji ngua alitsüji koda tasak lir. Tsüngrembo taoji agi sünga aliba Tsüngrem lir. Temeim nung talubusa, taoji agi sünga aliba Tsüngrem, asen Tsüngrem lir. Tsüngremi pa chirtem ka danga mesamadaktsüner. Tsüngremi asenok kanga dang meimer, saka repranga bangla David nüburtem mi neter asüba asenoki idaki angur. Tsüngrem taojiji lir. Temeim nung talubusa, pai asenok dak aria bilemer. Saka Tsüngremi kobika asenok dang pa taoji sayutsü. Asenok ano yamai dang alitsü asü, pei puratetba nung dang jangratema alitsü asü. Tsüngrem oi kechi ashir ibaji rateta asenok Khristan taküm alitsü. Asenok teshisadangtsü aika lir. Tsüngrem dak reprangang. Asenoki Tsüngrem dak, pai asen anema inyakba kecha nunga mangutsü. Kechiyong pa temeim aser yimli bilem agi sünga aliba Tsüngrem lir. Davidi arishi tepiyong Tsüngrem pa den tena aliba ibaji metetaka, pai Tsüngrem den toktep. Anungji pa asoshi maksü, tesasatsü, tetsübutsü tulu pa dangi aruba indang angur. David asoshi iba timtem ya pongitsü asoshi, aser iba sülen Tsüngrem den ano tali tesendaktep ayutsü asoshi, mapa ka inyaktsü asoshi nüngdaka liasü. Davidi tatok meshi, aser pai iba tatok meshiba temaitsü tarongba tenla agüja pai inyaktsüba liasü. Aser iba inyaktsü asoshi Kibuba Tsüngremibo pa nem lenmang lapokja ernemja aliba asenoki tukong 30 nungjagi zünga lurabangla angutsü. Yebus nunger Araunah Tsüngremi ernemja liasü. David to kanga dang jashia, kanga dang mangyima, kanga dang maksü jenjang nung saka Tsüngrem dang tatok meshir külen, pa jenjang kati aotsü tenzükdang, Tsüngremibo iba atema pa nem renema yuja liasü. Tesüngmangtsü Tsüngrem. Asenoki tanü tashi pa anema temenen inyakaka, Tsüngrembo pa tenükbo tila masü. Pai asenok asoshi ano inyaktsü asoshi pa daka sala lir. Anungji David mulungjangi aru aser ni Kibuba nem kü tatok meshiba aser pa den tezüngzüktepba ayutsü asoshi tarongba tenla, tenla sabang tajung ka ni agütsütsüla ta pa mulungjangi aru. Saka ibaji Tsüngremi renema liasü. Yebus nunger adianu Arauna, pa asoshi temulungjang rongsen tangatetba ajak renemja liasü. 30 nungjagi asenoki zünga lurabangla, aser Davidi bushia bushia tenla dak tarongba tenla jaka tajung ka, tesem tajung ka bushia aodang, yangi iba Arauna pa ya wheat tsük rua liasü. Anema lia, Tsüngrem akümtsübuba chir ka, Tsüngrem meteta, talubusa, Tsüngremi moatsüba tsük bendena pa liasü, wheat tsük rua liasü. Idangji Davidi pa ajuru. Aser iba Arauna yagi Tsüngrem kanga dang meteta li nung, Tsüngrem akümtsübua li nung, Tsüngremji temeim nung aliba Tsüngrem ta pai meteta li nung, kodang David ajuru, aser kodang Davidi na tsük motsüng nemji, na moanetdak jaka tajung, ibaji ka kü nem agüjang. Aser idakji ni sen talang agi alir, idakji tenla ka agütsüdi. O koda tajung, koda jangratemtsü, iba lemsateptsü asoshi maongka tulu aru ta yangi Araunai angatet. Anungji, o koda ser ni Kibuba atema tenla dak yanglutsü asoshi, kechiba ni ibaji ayoktsü? Na shia agiang, süng, na tsük moanetba süng kanga dang tajung, itemjia agiang, aser angatidang nai idakji aji tarongba tenla agüjang ta sü. Temeimba adianutem, Yoab ama, Arauna ama, asenok tanü Christian taküm kaka alitsü kanga dang tongtibang lir. Alima ajak menenerji, nia kecha masür ta süba jenjang nung alitsüba mapang ya tang masü. Asenoki renemdi, Tsüngrem nem asen taküm tenla agütsüdi, Tsüngrem anema asenoki meinyaki, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, pa akümtsüba alitsü asoshi, iba Tsüngrem o jagi asenok ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang. Sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na o nung onoki koba angazükogo, yamaji onok shitak indang indanga alitsü asoshi, nai onok nem tangatetba agüjang ta sarasademer, ya ajak na mulungsang. Amen.